Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indo Gabos mga tugang ngayon aldaw nin Sabado, Enero 31, 2026. Ini ang bareta alas 12. Kami po sa Indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandara kulang mga bareta sa lado lokal, sarong medical office kan NPA voluntaryong nagsuko sa 83rd Infantry Battalion sa Camarines Sur. 3.2 magnitude na linog na matean sa Vinsons, Camarines Norte, kasubagong maagahon. Tulugadan, sarong lugadan, duwang nakaligtas sa nangyaring kasulo sa Iriga City, Kasuudma. 250 kilos ting tilapia na ani kan mga benepisyaryo kan Project Lawa at Binhi sa Ligao City. Sa lado nasyonal, regular na pagsumitir nin progress report sa mga proyekto kan gobyerno ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. DNR nagbilog na ning composite team para imbestigaran ang fact-finding mission. Freeze order ipinaluwas kontra assets kan duwang kontraktor kan Bulacan Ghost Flood Projects. ASEAN Tourism Secretarial 2026 to 2030 formal nang piglansar. Bareta sa ibang nasyon, ex-CNN anchor Don Lemon inaresto dahil sa pagkondukta nin hiro protesta sa Minnesota. Sa lado ng sports, Pinay tennis star Alex Ayala masabak tulos sa Abu Dhabi Open 2026. Iyan po ang headlines ngayon sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Voluntaryong nagsuko sa mga 83rd Infantry Battalion ang sarong Bados na medical officer kan New People's Army kanang kaaging aldaw sa presentasyon Camarines Sur. Sigon sa mga autoridad, namidbid ini na si alias Laika, 7 bulan na Bados asin medical officer kan Squad 1, Kilusang Larangan Guerrilla 1 Sub-Regional Committee 3 kan Bicol Regional Party Committee. Sa presente, ipinasa irarom sa medical asin psychological assistance sa lindong kan gobyerno ang nasabing suminuko na miyembro kan NPA. Daiman pinaglalauman na danyos o aftershocks ang Philvolks matapos na yugyugon ni magnitude 3.2 na linog sa Tinaga Island, Vinsons, Camarines Norte, ngunyan na maagahon. Sigun sa ipiniluwas na Earthquake Information number 2 kan Philvolks, nangyari ang linog alas 5:57 ning maagahon kung saan may rarom ining 2 kilometro asin nanutaran na may tectonic ang origin. Mientras tanto, pinag-abisuhan man kang ahensya ang publiko na ini ang solamenteng bulletin na ipagpapaluwas depende na sana kung may dagdag pang impormasyon ang magiging available. Pinagtawan doon man kang Philvolks na mag-antabay sana sa mga lehitimong earthquake information kan ahensya, partikular na sa mga opisyal nindang mga social media pages asin websites. Tuluan gadan, saruan lugadan, mantang duwa ang nakaligtas sa nangyaring kasulo alas 2 nin maagahon sa sarong residensya sa Nicoville Subdivision, Barangay San Nicolas, Iriga City, Kasuudma. Sigun kay Iriga City BFP Marshal Fire Chief Inspector June Jen Novela na identifikar ang mga dagadan na magtugang sarong 10 asin sarong 4 anyos pati naman ang sa indang katabang. Ang duwaman katakas mantang saro ang nagsapar nin serious burns asin presenteng nagre-resibi nin medical treatment. Ang mga magurang kan mga aki nagtatrabaho sa ibang nasyon sa oras kan insidente. Dagdag ni Novela sa ngunyan pinag-iimbestigaran kung paano nangyari ang kasulo, kung saan ang pinagtuturo kan preliminary reports na faulty electrical wiring ang posibleng kausa kan trahedya.
Uminabot sa 250 kilos ding tilapia ang naani kan mga partner beneficiaries kan Project Lawa at Binhi kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa Barangay Tula-Tula Grande, Ligao City. Sigun sa DSWD Bicol, nagresulta ini sa kabilugan na 15,600 pesos na kita hali sa indang small farm water reservoir bilang parte kang nagpapadagos na climate resilience initiatives sa lugar. Mientras tanto, ang nasabing lakdang naging posible sa pakikipagtabangan kang P-Lab Partner Beneficiaries, Ligao City Agriculture Office, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, asin mga opisyales de barangay. Sobra 92,000 pesos kantidad nin illegal na droga ang nakumpiskar kan Nabwa PNP sa ginibong buy-bust operation ka nagaaging aldaw sa Nabwa, Camarines Sur. Sigun sa pulisya, namidbid ang suspect na si alias Totoy, 39 anyos, na pinagkukonsiderar bilang street-level individual. Nakumpiskar sa suspect ang duwang heat-sealed transparent plastic sachets, laman ang pinagtutubudang shabu na may gabat na 13.67 gramo asin may standard drug price na 92,956 pesos. Sa ngunyan, nasa kustudiya na kan Nabwa PNP ang mga ebidensya asin ang suspect para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Tulo ang gadan mantay nagkapira ang lugadan matapos ang insidente ning pag-araro kang sarong SUV sa mga bihikulo sa kahalabaan kang tinampo kan Barangay San Juan Bautista, Goa, Camarines Sur kang nakaaging aldaw. Sigun kay Goa PNP Chief of Police Major Ronald Brugada, ang puti na Isuzu Altera SUV ang enot na binangga ang sarong tricycle na nasa parehong direksyon bago nakabangga head-on sa duwa pang motorsiklo sa kasabatan. Dagdag pa ni Brugada, sinabi kang infirmary personnel na naghiling naghiling sa driver kang SUV na may makusog ining parong ning alcohol asin sinabing posibleng ini nasa irarom kang impluensya ning alak sa oras kan aksidente. Duwang magtugang na nasa motorsiklo ang nagadan on the spot, pati na ang driver kang ikaduwang motorsiklo. Nagsaparman ning malala na mga lugad ang backrider kang sarong motorsiklo asin idinara sa pinakaharaning ospital, mantang ang mga pasahero kang tricycle ang nagsapar ning mga minor injuries. Sa ngunyan, padagos pa man ang investigasyon kan pulisya manungod sa insidente, tanganing ma-establishir ang liability asin posibleng isasangat na kaso. Nangapudan ang Tabaco City PNP sa publiko katakod kan pagkawara ni na Helen Cam Hargaden asin Lily Rose Hargaden Upal na parehong mga residentes kan Barangay Panal, Tabaco City na ultimong nahiling kan Enero 29 ngunya na taon. Sigun sa Tabaco City PNP na pinamamayuhan ni Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat, ultimong nahiling na sulog ni Lily Rose ang kulay rosas na sandals, sleeveless na pangitaas asin purple na shorts. Mientras, nasulog man ni Helen Cam ang yellow na pangitaas, cream na pantalon asin sapatos, asin may darang side bag. Ipighagad man kan hepatura sa publiko na kung si isay man ang may kaaraman, impormasyon o nakahiling sa mga nasabing individual, ang makipagkoordinar sa Tabaco City PNP sa paagi kan mga numerong 0998-598-5930 asin 0917-658-2462. Arestado kang tuwi PNP ang sarong personang pinagtutubudan na embwelto sa iligal na droga asin iligal na pagsaray ning badil sa ginibong buy-bust operation sa Tiwi Albay alas 12:20 ning udto kasuudma. Sigun kay Tiwi PNP Chief of Police Major John Luis Salvador Pacres, namidbid ang suspect na si Elias Bato, 35 anyos, asin residente kang Tiwi Albay. Basado sa impormasyon, matrayumpong nakabakal ang poster buyer ning sarong sadit na sachet ning pigtutubudang shabu hali sa suspect na nagsirbing senyales kang sa iyang tulos na pagkaka-arestrar. Sa ginibong body search, nakuha ang pugol kan suspect na duwang dagtag na sachet na pinagtutubod ang shabu, sarong caliber .38 revolver na daing serial number, tulong bala kang nasabing badil, asin 500 pesos na ginamit bilang buy-bust money. Ang pinagtutubod ang shabu ang may kabilugan na gabat ng .51 grams na may kantidad ding nasa 1,785 pesos.
Sangunya nasa kustudya na kan PNP ang mga ebidensya as in suspect kung saan pinagpreparar na ang mga magkakanigong dokumento para sa pagsaangat ng mga kasong pagbalgar sa RA 9165 as in RA 10591. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live Raid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live Raid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Raid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 ng pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno na magsumitir kan sa indang mga progress report sa mga proyekto kada 2 semana. Sigun kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro na maawot kaini na tanganing masiguro ang transparency asin accountability sa implementasyon kan mga priority programs. Ginibukan Presidente ang direktiba kan nakahampang niya ang economic team kaini. Pinatanidan pa kan Presidente ang mga ini na igwang hahampangon na padusa kapag magsumitir sinda ninsalang report. Nagbilog na ang Department of Environment and Natural Resources o DENR ning composite team
Na mangingenot sa investigasyon as in fact-finding mission may kinaaraman sa pagrampahog kang binaliw sanitary landfill sa Cebu City. Sigun sa DNR, ang composite team papamayuhan ni Assistant Secretary Norlito Eniran asin kompuesto kan mga representante sa civil society asin academy kasabay sina Eco Waste Coalition National Coordinator Eileen Lucero asin Engineer Janice Hamora kan University of San Carlos para masiguro ang pagiging patas kang investigasyon. Kasabay sa grupo ang mga eksperto kan DNR hale sa Mines and Geosciences Bureau, Environmental Management Bureau as in Legal Affairs Service. Magiging sakop kan sa indang investigasyon ang engineering as in environmental appraisal kan pasilidad, pagsunod sa environmental compliance certificate as in landfill standards, pagbilog ang rehabilitation plan, paghanap ng alternatibong waste disposal sites as in pagbilog kan pangmatagalang estratehiya sa solid waste management. Siniguro naman ni DNR Secretary Rafael Lotilla na paninibagon ang mga responsable asin masumitir ang composite team ng 5 aldaw matapos ang pagtapos kang investigasyon. Padagos ang Anti-Money Laundering Council o AMLC sa saindang hararom na investigasyon sa pigsasabing anomalya sa mga flood control projects sa Bulacan. Kan Enero 30, nagluwas ang Court of Appeals kan panibagong freeze order kontra sa mga bank accounts kan duwang kontratista na pangenot na nakakuha nin flood control projects para sa Bulacan na nadiskubring non-existent sarong bistadong negosyante asin iba pang mga imbeltong tao asin entidad na patunayan na imbelto sa pagsuhay sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act asin malversation of public funds. Sakop kan freeze order ang mahiwas na mga propiedades, kaibahan ang 379 na bank accounts, 4 na e-wallet accounts, 10 insurance policies, 9 na securities accounts, 10 na investment accounts asin 55 na real properties. Sa ngunyan uminabot na sa 24.7 billion pesos ang totalmenteng kantidad ka na freeze na assets, kaibahan ang bank accounts, insurance policies, lunadan, real properties, e-wallet accounts, securities accounts asin investment accounts may kinaaraman kan flood control scam. Lauman pa na maitaas ang kantidad na ini mantang nagpapadagos ang AMLC sa saindang investigasyon. Formal lang ipiglansar kang ASEAN Tourism Sectoral Plan 2026 to 2030 ang magiging giya kan mga nasyon sa Southeast Asia sa pagpaparambong kan sa indang turismo sa masunod na 5 taon. Sa ginibang ASEAN Tourism Conference na inatindiran kan mga tourism officials as in stakeholders, hali sa pampubliko as in pribadong sektor kan mga nasyon na sakop kan ASEAN. Tinukar kan mga plano asin ang mga kaipuhan gibuhon kan mga member states para mamidbidan pa sa Southeast Asia bilang sarong magayon na tourist destination sa kinaban. Focus kang ASEAN Tourism Sectoral Plan 2026 to 2030, iyo ang pagkakaigwaning resilient tourism, pag-empower sa tourism workforce, accessible as in seamless travel, digital tourism, product and market diversification as in sustainable tourism. Ugol na kan kapulisan ang car agent asin agum kaini na persons of interest sa kasong pagadan sa sarong babaeng pulis asin aki kaini. Sinabi ni National Capital Region Police Office Chief Police Major General Anthony Aberin na ang agum kan car agent sarong dismiss na pulis. Ginibo ang pag-aresto sa mga suspek sa Quezon City kasubagong maagahon. Sinda ang nasa likod kan pagadan kay Police Senior Master Sergeant Dayan Marie Mollanido, 38 anyos, asin aki kaining 8 anyos na si John Ismael. Enot na narecover ang bangkay kan babaeng pulis sa Sarong Creek sa Pulilan, Bulacan, kan Enero 24 na may tama nin badil sa payo. Matapos ang anom na aldaw, nakuha ang aki kaini sa sarong tanuman nin kalamansi sa Victoria, Tarlac. Minidbid ini kan ama kan biktima na si Police Senior Master Sergeant John Mollanido ang bangkay kan 8 anyos na biktima. Ultimong nahiling ang mag-ina kan Enero 16 asin sinda na i-report na nawawara kan Enero 19. Nakatalaan ko ta sindang makipaghilingan sa sarong car agent sa Quezon City matapos na makapagpabakal nin lunadan.
Nakahiling ni nagkapirang mga ebidensya aron kan gira nin dugo ang mga investigador sa harungkan suspek sa Quezon City. Ikinuugma kan Makakabayan Block na naghiro ang reklamong impeachment kontra kay President Ferdinand Marcos Jr. matapos na nai-refer ini sa House Committee on Justice. Alagad sigun kay Kabataan Party List Representative Attorney Rene Co. Igwa pa man sindang pagduda na baka magamit ang nainot na isinumitir na impeachment complaint para matrigger ang one-year bar rule asin maabswelto ang ikaduwang impeachment complaint na pig-endorso kan Makabayan Block. Paliwanag ni Atty. Co na deemed initiated ang impeachment process laban sa presidente matapos na maresibi kang Central o Secretary General ang reklamo kan Enero 26, 2026. Nagtutubod sila na makusog asin matibay ang argumento kan panduwang impeachment complaint na dai mahiling sa primerong isinumitir na reklamo. Inaresto kan mga federal agents ang dating anchor kan CNN na si Don Lemon dahil sa naimbwelto ini sa hiro protesta sa simbahan sa Minnesota. Kinumpirmar ini kan sa iyang abogado siringman kan opisyal kan US Justice Department. Nag-live stream si Lemon kan nangyayari na hiro protesta kan nakaaging mga semana na nagdara nin pagkaatraso kan misa sa St. Paul, Minnesota. Paliwanag ni Lemon na nasa lugar ini para i-cover ang nangyayari na immigration crackdown ni US President Donald Trump. Nahahampang ini sa kasong conspiring to deprive others kan sa indang civil rights asin pagsuhay kan FACE Act and obstructing access sa House of Worship. Kinondinarman kan abogado kaini na si Ab Lowell na ang pag-aresto iyo ang sarong pagsuhay sa freedom of speech. Si Lemon ang panduwang journalist na inaresto kan federal agents dahil ka nakaaging simana inaresto maninda ang reporter kan Washington Post. Sa bareta niyato sa lado ng sports, mapapalaban tulos panibagong international tennis tournament. Ang Pinay tennis player na si Alex Ayala matapos ang sa iyang laban sa Philippine Women's Open. Nakatalaan sumabak ang 20 anyos na Pinay tennis star sa Badala Abu Dhabi Open sa Women's Tennis Association o WTA 500 tournament. Mapuon ang nasabing torneo sa Pebrero 1 sagud Pebrero 7, 2026. Nagkapira sa magagabat asin world-class tennis star ang malaban sa nasabing torneo si Leila Fernandez kang Canada, Maya Joint kang Australia, Victoria Mokobo kang Canada, presenting Australian Open finalist Elena Ribakiba asin iba pa. Magigirumduman na ang ultimong laban ni Alex sa Philippine Tennis Open kang nakaging banggi. Dahil siya nagtrayumpo na paluhudon sa iyang kalaban na si Camila Osorio kan Colombia para umabante kuta sa semifinals kan nasabing torneo. Sa ngunyan pugol ni Ayala ang ika-49 na pwesto sa Women's Tennis Association o WTA asin nagibo niya ining imantinir sa laog ning nagkapirang bulan. Naimbento kan mga siyentipiko ang autonomous delivery drones o ang unmanned aerial vehicles na nagagamit nin AI, GPS, camera asin sensor tangani mag-deliver nin package na dai nagagamit nin personang makontrol sa iya. Ang device pinagagamit ngunyan kan Amazon Prime Air, Zipline, Wing asin UPS Flight Forward. Kaya man kaini na makapag-deliver nin package sa laog sana nin nagkapirang minuto imbes na oras. Nakakaabot sa mga remote asin tinamaan nin mga kalamidad na lugar asin nag-ooperar nin 24 oras na dain na kaipuhan pa bantayan. Istorya na iiba! Para po sa satuyang special story, sarong kakaibang insidente sa United States of America ang pinaghuhurunan matapos na maging opisyal na tagsadiri si Zach Clark kang kainot-inoting rehistradong patatas bilang gun silencer na inaprubaran kan Bureau of Alcohol, Tobacco, Firearms and Explosive, ang ahensyang kapareho kan Firearms Regulatory Body sa gobyerno kang USA. Sa USA, ang gun silencer ang pinagkukonsiderar na regulated firearm accessory.
Kadalasan mahigpit asin mahal ang proseso kan pagpaparehistro kaini. Minaabot sa ribu-ribong dolyar asin pirang bulan o taon bago pa ini maaprubaran. Sa irarong kang bagong leyes na pinag-aapod na One Big Beautiful Bill, ginibong libre as in online ang pagpaparehistro kan mga suppressor designs. Alagad, may mga loopholes ang leyes kung saan bako malinaw kung gaano kahigpit ang verifikasyon sa mga isusumatir na disenyo. Inaprobitseran ini kan mga gun owners para magrehistro nin mga makaulok na bagay bilang silencer arog kan ulunan, lata ning energy drink asin sa kaso ni Clark sarong pidaso ning patatas. Ngunyan na aldaw Enero 31 taon 1902 namundag si Salvador Araneta sarong Filipino nationalist, constitutionalist, politician, civil servant, abogado, paratukdo, ekonomista, businessman, industrialist, asin philanthropist. Siya ang miyembro kan Philippine Constitutional Convention of 1993 asin 1971, asin ang founder asin duwang beses na presidente kan Philippine Constitution Association. Si Araneta ang nagserbiman bilang Secretary of Economic Coordination sa irarom kan administrasyon ni Presidente Elpidio Quirino, Secretary of Agriculture sa irarom kan administrasyon ni Presidente Ramon Magsaysay, asin miyembro kan National Economic Council. Taon 1946, matapos ang World War II, kaibahanan sa iyang agom na si Victoria Lopez de Araneta, pinagtaltag nindaan Araneta Institute of Agriculture ang pinakaenot na agricultural school sa Pilipinas matapos ang World War II. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara Maileron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kay banta po si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kang mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Sa mga po ang masunod na programa is Karamusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Happy Sa birthday. indong nadangog ang mga darakulang bareta unyan aldaw ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa kung